Bonjour tout le monde, ṣbaḥ lxir fell-awen, ncallah aql-ikum ikkel bien, ncallah la vidéo-inu ad ken-d-taf ikkel bxir wa ɛla xir, ncallah ya Rebbi. Donc, ass-a-yini, je reviens avec une recette n uɣrum uṭajin. Tura i d-inim, iwac aɣrum uṭajin, lɛibad ikkel ssnen ad t-ɛellen. Nekki, je donne les mesures exactes pour les débutantes. Tiyak-nni kmasin sswayent, les jeunes filles, ad tent-ɛawneɣ amek ad d-afent la recette exacte. En plus de ça, s le pétrin. Mi ad d-iffeɣ akka am win i nɛerrek s ufus, exactement. Donc, bismillah, je commence. Trois mesures de semoule fine. Fine neɣ moyenne, ça dépend amek i tmug la semoule-nwen. Donc, tlata lekyus n smid arqaq. Taɣenǧawt n lmakla n lemleḥ, une cuillère à soupe de sel. Une cuillère à café de levure boulangère, taɣenǧawt n lqahwa n temtunt n lmeṭluɛ. Taɣenǧawt n lqahwa n sskeṛ, une cuillère à café de sucre. Lskeṛ-ayi, d acu le but? Bac ad d-iffeɣ ikkel rose, ad d-teffeɣ la couleur-ines tecbeḥ. Azgen n lkis n zzit. Un demi-verre d'huile. Un verre d'eau. Lkis n waman. Wa s-ceɛleɣ s le pétrin pendant 4 minutes akkenni, ça passe. Le temps ad d-nejmeɛ ikkel la pâte-nni, ça suffit. Voilà, tura ad kkseɣ la pâte-inu, ad tt-id-ɛelleɣ de la boule. Ur tt-ɛerkeɣ ara ikkel, puisque ɛerkeɣ-tt déjà s le pétrin. Tennejmaɛ-d très très bien s le pétrin. Daya ad tt-id-ɛelleɣ juste de la boule, akkayi. Et je laisse reposer 10 minutes. Ad ǧǧeɣ la pâte-inu ad testeɛfu 10 dqayeq. Et après les 10 minutes-nni, ad kmasiɣ ad tt-ɛelleɣ akkayi, je l'étale d'abord s ifassen-iw, akkayi. Umbeɛd s le rouleau à pâtisserie. Donc, je vous laisse regarder le reste de la vidéo. U il faut pas tɛellemt d arqaq, il faut pas l'étaler vraiment fine. Il faut moyen. Mačči d azehran, mačči d arqaq, juste moyen. Wa t-truwiɣ ikkel, je vais le trouer s la fourchette. Ad t-neqreɣ ikkel s tfurciṭ. Akka-yini. Umbeɛd lṭajin-inu, aṭajin-inu, sniwa-inu n uɣrum. Ɛelleɣ-as cwiya n zzit, ɛelleɣ-tt ad teḥmu sur feu moyen. Je répète, ad ken-d-ɛawdeɣ, sur feu moyen. Ur sceɛlayem ara mliḥ i lgaz, sinon ad ireɣ zdaxel ur yettewwa ara. Donc, ad neqreɣ daɣen i lǧiha nnaṭnin. Wa tkmasiɣ ad ttḥerrikeɣ cwiya cwiya. Donc, aɣrum-nni ur t-ttaǧǧaɣ ara kan akken sufell n sniwa. Ad t-ḥerkeɣ akka cwiya, sinon ad inṭeṭ. Ad inṭeṭ wa d-iffeɣ irɣa. Tura ma teww cwiya lǧiha-nni ukessar, ad d-ddmeɣ le torchon. Nekkini, je supporte pas leḥmu. La nuit akkenni, Allah ibarek, mebla le torchon, mebla rien du tout, sɛan akka ad d-qelben. Nekki, je peux pas. Donc, ddmeɣ-d l'essuie-tout, ṭṭfeɣ-t akka, qelbeɣ-t-id facilement. Tura daɣen ad s-dewwireɣ akka-yi, ad s-ttḥerrikeɣ, bac ad d-iwwi ikkel f yiwen udem, ad d-iwwi ikkel icbeḥ. Regardez la couleur. Ẓrem amek i d-iwwi ikkel la même couleur. Ur d-ifiɣ ara lǧiha terɣa, lǧiha ur terɣa ara. Parce que ttḥerrikeɣ-t sans arrêt. Tura ad sewweɣ tout autour akka-yi. Ddmeɣ-d deux essuie-tout. Akka-yini. Wa t-dewwireɣ. Ad s-dewwireɣ akka bac ad wwen leryuf-nni. Nekkini personnellement, après kul yiwen amek, nekk ur ttḥibbiɣ ara ma yella leryuf-nni ad qqimen akken s la couleur-nni wwan ara. Donc, akka-yi ad s-dewwreɣ cwiya cwiya, armi yewwa ikelli. Et voilà le résultat final. Ataya aɣrum uṭajin. Regardez la couleur, ẓrem amek yecbeḥ. Yetteftutus iman-is, franchement, mačči d zzux neɣ, on dirait d lgaṭu. Ur yeqqur ara, ur yerṭib ara mliḥ. Yeffeɣ-d juste bien. Donc, je vous dis à très vite, inchallah, avec d'autres recettes. N'oubliez pas un j'aime. Prenez soin de vous. Salam.